Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гала ақалақь 85 шықәса ахыҵра амш аҽны иахьа имҩаԥысит Мырзаҟантәи аԥсуаа актәи реизара ду. Апартиа «Иаку Аԥсны» аԥшьгарала егьырҭ апартиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа алархәны ирылацәажәеит ареспублика аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа азҵаарақәа. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә наплакы аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп, аалыҵ аҭыжьра аанымкылаӡакәа. Гала ақалақь 85 шықәса ахыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ари арыцхә рыдиныҳәалеит Галаа. Иахьа Гал убасгьы имҩаԥысит Мырзаҟанаа актәи реизара ду. Арҭ ахҭысқәа ирылахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Шьыжьнаҵы Гал ақалақь аҿы иаразнак убла иабон уцәа ианыруан аныҳәа шыҟаз. Иара аиҿкааҩцәа апрограмма еиқәдыршәеит угәы ԥнамҵәо, аха урҭ рынагӡара иалагаанӡа Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи араион аиҳабыреи ауаажәларреи ашкол хәыҷқәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл шырыхьчоз иҭахаз афырхацәа гәымшәақәа рбаҟа амҵан. Сталини Бериа рхаан уахыкала ақырҭқәа ҳәа ианырҵаз аԥсуаа ракәын еиҳараӡак Гал араион аҿы инхоз. Аԥсуаа роуп иара Гал ахаҭагьы еиҿызкааз. Абри Ҭлабган Қьецба ҳәа даан раԥхьаӡа абра анхара иалагаз, нас иуацәа иҭахцәаны идкыло, абас иҿио-иҿио иқалақьхеит, ираионхеит, Аԥсны иреиҳаӡоу административтә ҭыԥны иҟалеит, аҳәаахьчара, Аԥсны ашәарҭадара зегьы адҳәалоуп ари аҭыԥ, ишыжәдыруа еиԥш. Абра акәын иара жәытәгьы, 19-тәи ашәышықәса азыҳәан, Чачба, Қьалышьбеи иҳәаақәа илаԥш рыхны, абраҟа Анакли ҳәа иахьашьҭаз Егрызаа игәара абааш ыҟан, убри абаашы аԥсуаа реибашьцәа ҭатәаны, иара иӷбақәа, 600 ӷба мшын Геленџьыки Баҭыми рыбжьара илаԥш рыхны иҟамыз. Абри зегьы, абри иахьа ҳазқәгылоу атерриториа, Гал атерриториаҿ акәын шьапырӷәӷәарҭас иахьрымаз. Аныҳәа аҳаҭыр азы ақалақь агәаны ахаԥшьгаратә ансамбльқәа алархәны еиҿкаан аконцерт, хадаратәла асцена иқәгылоз ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ракәын. Иахьа Ҭемыр Надареиа дызхагылоу Галтәи администрациа, иашоуп, аҳәынҭқарра ахадагьы дицхрааит, аиҳабырагьы ицхрааит, аха иҟаиҵаз жәбоит, ирҿыхеит, аԥсы ҭеиҵеит. Аныҳәа аҽны ақалақь агәаны убасгьы еиҿкаан араион ақыҭақәа рҟнытә анхацәа ршәыреи руҭраҭыхи уҳәа иаадрыхыз рцәыргақәҵа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци аныҳәа ашҟа ааԥхьара змаз асасцәеи уи иаҭааит, агьама рбеит анхацәа рҽаҩра. Иахьа убасгьы Гал имҩаԥысит Мырзаҟанаа актәи реизара ду. Уи иалахәын змилаҭ ақырҭуа ҳәа ирыԥсахыз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа. Корни абхазские, которые имеют, и мы хотим интегрироваться, наша организация хотит восточные Абхазии, чтобы интегрироваться в западной части Абхазии. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Галаа ирзыҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Ҳаҭыр зқәу Самырзаҟанаа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, иахьатәи аизара иалахәу зегьы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аихьӡара дуқәа. Азин сышәҭозар, Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәалара шәҟәы сышәзаԥхьоит. Уважаемые самурзаканцы, от всей души поздравляю вас с Днём города. Галский район для всех жителей Абхазии особый, стратегически значимый регион. Он отличается традиционным гостеприимством, самобытностью и неповторимой красотой. В этом году Галу исполняется 85 лет. Этот праздник символизирует множество важнейших событий в истории страны. Он объединяет всех, кому дорог родной край. Издревле Самурзакан играл важную роль в защите государственных интересов нашего Отечества. Общеизвестно, что в советский период город Гал и весь Галский район в полной мере испытал все ужасы сталинских репрессий. Сотни и тысячи жителей региона стали жертвами ассимиляторской политики, однако этническая память жива, и идут процессы по восстановлению национальной идентичности коренного народа. Сегодня от нашего единства и сплочённости готовности самоотверженно трудиться на благо нашей Родины Апсны зависит, каким быть Галу завтра. Мы будем делать всё для того, чтобы ближайшие годы стали для вашего города периодом созидания и трудовых свершений. Предприняты серьёзные шаги по восстановлению дорожной инфраструктуры района, укреплению государственной границы по реке Ингул. Постепенно будут восстанавливаться предприятия, возродится на прежнем уровне сельское хозяйство. Планируется реконструкция ИнгурГЭС. Шаг за шагом будут восстановлены объекты образовательного и социально-культурного назначения. С праздником, дорогие самурзаканцы! Искренне желаю вам мира, благополучия и процветания. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба. Беслан Барцыц убасгьы иҳәеит аԥыза-министр ирезервтә фонд аҟнытә миллион мааҭ Гал ақалақь аиҭашьақәыргылара ишазоужьхо. Мырзаҟанаа реизара ду аҿы иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон зҭоурыхтә милаҭ ашҟа ихынҳәырц зҭаху ацхыраара шырзыҟаҵатәу аҳәынҭқарра аҟнытә. Арепрессиақәа раамҭа еиқәаҵәа азыҳәан, уахык ала рмилаҭ ԥсахны ақырҭқәа ҳәа ианырҵазгьы маҷҩӡамызт. Иахьа аиҭашьақәыргылара амҩа иануп. Иазгәаҭатәуп Гал ақалақь 85 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа ишацҵаз хәылбыҽханӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 18 рзы ареспубликатә политикатә партиа «Иаку Аԥсны» имҩаԥнагеит аилатәара. Уи алахәын апартиақәа «Амцахара», «Аинар», Ауаажәларратә еилазаара «Абзанхара», асоциалтә-економикатә ҭҵаара афонд «Аԥра», Аԥсны Жәлар Реизареи ақалақьтә еизареи рдепутатцәа. Ирылацәажәон ареспублика аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу азҵаара. Аӡәгьы изимаӡаӡам Аԥсны имҩаԥысуа ацәгьоурақәа анырра шыҟарҵо еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәеи аинтернет цәаҳәақәеи рыҟны еиԥш ауаажәлар рыҩныҵҟагьы. Апартиа «Иаку Аԥсны» ахантәаҩы Сергеи Шамба аилатәара аартуа дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы иҟоу апроблемақәа ишцәырырго агәҭынчымра зцу аҭагылазаашьа. Уи еилкааны аӡбараҿы дасу иарбан партиазаалак дызлоу ҳәа илыхҟамҵаӡакәа, еидгыланы рыхшыҩ еилаҵаны аицәажәарақәа аҭахуп, иҳәеит иара. Мне кажется, что нужно самим проявлять инициативу, и, может быть, к этой инициативе присоединятся и представители власти, и тогда будет возможность вместе обсуждать текущие события в стране. В любой нормальной стране есть возможность, где политические партии вместе с руководством обсуждают и решают совместно проблемы. К сожалению, вот такая традиция у нас никак не сложилась. А это нужно делать. Афонд «Аԥра» ахантәаҩы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа диқәшаҳаҭхеит Сергеи Шамба. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа аицәажәарақәа ирыбзоураны аиаша азнеира ауеит. Аҳәынҭқарраҿы апроблемақәа рацәоуп. Уи зымбо, шамахамзар, аӡәгьы даҟаӡам, изымбо уи ибарц иҭахӡам, убриоуп. Аԥсуацәа ражәа иалоуп, азҩа зӡаз ира дагеит ҳәа. Ҳара ҳпроблемақәа ҳӡарц ҳалагар егьалҵӡом, убри аҟынтә ицәырганы иалацәажәатәуп, уи акы. Аҩбатәи, аҳақьымцәа ишырҳәо еиԥш, адиагностика иашан иазутәуп. Сара уи зысҳәо аӡә дласырҟәырц азыҳәан акәӡам, аӡә лахь исҭарц азыҳәан акәӡам, убыс иҟоуп иара аҭагылазаашьа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапагәуа игәаанагарала иҳамоу апроблемақәа зегьы еидҳәалоуп. Иара иажәақәа рыла алхрақәа рымҩаԥгашьа ԥсахтәуп. Иара убасгьы ихадоу аусқәа ааныжьны рацәак ихадам аусурақәа афинанс цхыраара рзыҟарҵоит ҳәа иԥхьаӡоит адепутат. Есть первостепенные задачи, есть второстепенные задачи. Мы в парламенте, например, слушали министра экономики, министра финансов, вице-премьера. Задали вопрос, а кто подготовил инвестпрограмму? Ну, нам помогают россияне и так далее. А кто им сказал, что в первую очередь нам нужно, извините меня, чистить, как говорится, реки и берегоукрепительными работами заниматься тогда, когда у нас, значит, столица, город Сухум, значит, асфальт надо положить, помочь сделать. Это лицо страны, как бы, лицо государства, столица. Значит, надо же помочь, как говорится, городу Сухум, столице, мэру позвать, пригласить сделать асфальт, как говорится. Мы пытаемся где-то, извините, там что-то сделать, когда у нас здесь всё, что лежит, 60% населения Абхазии живёт в городе Сухум, и мы не хотим из бюджета им помочь, не включить в их инвестпрограмму. У нас нет очистных, у нас нет нормального водоснабжения. И энергетика хромает. Апартиа Амцахара ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа ааԥхьара изҭаз иҭабуп ҳәа раҳәо, агәра игоит ицәырҵуа апроблемақәа мап рцәымккәа, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа рҿы иаахтны иқәдыргылалар, аҵыхәтәанынӡа иҭҵаахар, урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа ишмаҷхо атәы. Иара убас иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭақәа русураҿы ишыҟоу аиԥҟьарақәа, ари аус иаарласны аҭыԥ ишықәҵатәу. Сара ибзианы избоит ара аорганизациақәа иҟоу рхаҭарнакцәа, абри аҩыза азҵаарақәа ақәгылара ианалагалак, имшәаӡакәа аицәажәара, алацәажәара ианалагалак, сара агәаанагара идуӡӡаны исымоуп, иҵегьы ахеилакқәа, иҵегьы ауаа Аԥсны азыҳәа згәы былуа, Аԥсны азыҳәа иахьеихәыцуа аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роума, ус, аибашьцәа рганахьала ауаа аџьа ӷәӷәа збаз Аԥсны азыҳәа роума, рхы иҵегьы ишаладырхәуа, ари аицәажәара агәыԥ иаҳа ишыҭбаахо сара агәра ганы соуп. Сергеи Шамба ажәалагала ҟаиҵеит атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа рганахьала ацәгьоура ҟазҵо рахьырхәра азы азакәан иҵегь ирӷәӷәазарц. Апартиа иаку Аԥсны аринахысгьы имҩаԥнагалоит актуалра злоу азҵаарақәа ирызку аилатәарақәа. Уаҟа ирылацәажәалоит апроблемақәа, иазгәарҭалоит дара рыӡбашьа амҩақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Апартиа иаку Аԥсны имҩаԥнагаз аилатәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха Амшеикәшара иацу аҟны. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә наплакы иахьа даҭааит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Иара еиликаауан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны анаплак иаиоуз ацхыраара алҵшәақәа зеиԥшроу. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә зауад ҳтәылаҿы зегьы иреиҳау наплакуп уҳәар ауеит. Аусура арманшәаларазы есааира алагала ҿыцқәа ҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп араҟа ахархәара шрымоу ҳаамҭа иақәшәо еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааго амыруга ҷыдақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рымҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аекономика аминистрра ауараш анаплакы ирыднагалаз апроект анышьақәнарӷәӷәа. Иҳәатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы анаплакы иаиуа ахашәала аҟнытә шәахтә ҳасабала иршәу 50% шакәу. Руководство обратилось за поддержкой в виде освобождения от части налога на прибыль и налога на имущество в соответствии с законом об инвестиционной деятельности. Соответствующее решение комиссионно было принято. Данные льготы этому предприятию предоставлены на срок более чем 4 года, что позволит предприятию эти средства направить уже на реинвестировать. На сегодняшний день мы разработали и приняли на правительстве программу поддержки экспортёров. Сейчас создаётся реестр экспортёров. Будут созданы отдельные паспорта каждого экспортёра, предоставляться субсидии и льготы. То есть в этом направлении государство оказывает всевозможную поддержку. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә наплакы аиҳабы Амра Нуаԥҳа илҳәеит аҳәынҭқарра иҟанаҵаз адгылара анаплакы аусура акыр ишарманшәалаз атәы. Ҳәарада, аҳәынҭқарра иҳадгылеит, иҳацхрааит, абри апроект, инвестиционный проект ҳәа иҟоу адгылара ҟарҵеит, убри ҳара ҳзы даараӡа цхыраагӡоуп ари, избанзар, ари ҳара азауад аԥхьа игылоу азҵаарақәа, ну, ҳарманшәалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Насгьы абри експортный потенциал ҳәагьы иаҳа иазҳауеит. Избанзар, абыржәы август мзазы ҳгәы иҭоуп ауараш Урыстәыла адәықәҵара ҳалагарц. Ҳәарада, ари ҳара ҳзы даараӡа цхыраагӡоуп. Иазгәаҭатәуп ауараши егьырҭ арыжәтә хаақәеи рҭыжьраҿы рхы ишадырхәо атехнологиа ҿыц. Уи иалнаршоит аалыҵ ахаҭабзиара акыр ашьҭыхра. Аԥхынтәи аамҭазы аалыҵ иаҳа азҿлымҳара амоуп. Аӡы хаақәа иахьа иҭҳажьуеит 45 хкы инареиҳаны. Ауараш ҭҳажьуеит хәы-хкык. Ара иҟоуп аԥаҭлика иҭоу ауараш, ара иҟоуп акьегь иҭоу ауараш. Абарҭ аӡы хаақәа иҭҳажьуа злаҳхуа зегьы аԥсабаратә амарҭхәқәа роуп. Асинтетикатә марҭхәқәа ҳара ҳхы иҳархәаӡом. Анаплакы аҟны ихацыркыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап хыркәшоуп. Уажәы рыҽаздырхиоит иазгәаҭаны ирымоу егьырҭ аусурақәа рылагара. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 23 амҽыша аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшуп. Ари ахҭыс инамаданы акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистрра еиҿнакаауеит аусмҩаԥгатәқәа. Аныҳәа иалагоит шьыбжьон Владислав Арӡынба ихьӡ зху афырхаҵара Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Иаартхоит аԥсуа бираҟ аҭоурых захьӡу аекспозициа. 12 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ахыбра аҿаԥхьа иаартхоит аԥсуа бираҟ ахроника захьӡу аекспозициа. 20 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит аныҳәатә концерт. Уи иалахәхоит акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбльқәа, иара убасгьы аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Аконцерт анцо аамҭазы еиҿкаахоит Аҟәеи Черкесски Ҭырқәтәылеи еимаздо ателехәаԥшратә ефир. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш убасгьы иазгәарҭоит Ҟарачы-Черкессктәи ареспубликеи Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуааи. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазкын иахьа Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартыз афотоҭыхҩы Ибрагим Чкадуа ихатә коллекциа аҟнытә Аԥсны ахсаалақәеи агравиурақәеи рцәыргақәҵа. Уи шымҩаԥысыз Нала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыман алшара Ибрагим Чкадуа ихатә коллекциа аҟынтәи 17-тәи шәышықәса инаркны 20-тәи аҟынӡа ирыҵанакуа ахсаалақәеи агравиурақәеи рбара. Урҭ рыҟны иаарԥшын Аԥсны 400 шықәсак ирылагӡаны изнысыз амҩа. Я буду продолжать, хотя вот 19-й век уже хорошо представлен, 20-й более-менее. Я надеюсь, что кто-то из историков займётся и, может, начнут писать. Я с удовольствием поделюсь материалами, которые у меня есть, потому что очень много я имею цифровые карты, потому что многие архивы открылись, и поэтому это большой материал для анализа. Я вообще надеюсь, что кто-то ещё будет коллекционировать. Я не знаю, пусть даже частные будут коллекции, но главное, чтобы они были в Абхазии. Ацәыргақәҵа еиднакылеит имаҷымкәа атопонимикеи аетнографиеи иаазырԥшуа ахсаалақәа, иара убасгьы агеографиатә, аполитикатә хсаалақәагьы ыҟоуп. Урҭ реиҳарак автор изигеит еиуеиԥшым атәылақәа рҿы. Рыхәҭак аинтернет аукцион аҿы иахәазар, егьырҭ автор иҩызцәа рыцхыраарала иԥшааит. Аԥсны аҭҵаарадырразы ари акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа азгәарҭон ацәыргақәҵа иаҭааз. Ибрагим Чкадуа иаҳирбеит абри ҳаԥсны аҭоурых иааркьаҿны, иаҳирбеит иарбан шәышықәсқәақәа еиҭаҵрақәа иҟаз, аԥсахрақәа иҟаз, аҳәаақәа шрыццакуаз, уи, ҳәарада, даара акраҵанакуеит, избан акәзар, иахьа уажәраанӡа, ну, Аԥсны ус абри ахсаалақәа абас иҭҵааны, егьины иаарԥшны цәыргақәҵак уаҳа иҟаӡамызт. Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысуаз акультуратә хҭыс ахь имҩахыҵыз реиҳараҩык аҭоурыхҭҵааҩцәеи аҟазара знапы алаку ракәын. Доусы илаԥш иҵашәоз аусумҭа акыраамҭа дааҭгыланы ихатә лкаа азыҟаиҵон, анаҩс даҽа усумҭак ашҟа диасуан. Ари ҭынч узхәаԥшышоуп, аха уи ара сынтәатәи аҭагылазаашьа иалшом. Амала, дара абарҭ иҭыжьзар бзиан, уаҩы ҭынч ибо, идикыло, егьиу абас, ус сгәы иаанагоит. Афотоҭыхҩы, арежиссиор, ажурналист Ибрагим Чкадуа ицәыргақәҵа аартра алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон ацхыраарала. Уи ахаҭарнакцәа изныкымкәа аҟазара ӡырызго аус адгылара арҭахьеит. Уажәгьы дара рыбзоурала игәҭақәа рынагӡара илшеит Ибрагим Чкадуа. Хышықәса инареиҳаны аус диулоз аусумҭақәа рҿы иҟоуп 40 хсаали агравиурақәа 10-и. Автор иазгәеиҭеит, ацәыргақәҵа аартра хықәкы хадас ишамоу Аԥсны аҭоурыхи архивқәеи ауаа радыԥхьалара. Уи ус шакәу ҳарҵабыргит уажәтәи ацәыргақәҵагьы. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Леуан Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоуп Ҟарачы-Черкессктәи аҿар рыкәашаратә ансамбль Ридада. Уи раԥхьатәи ақәгылара мҩаԥысит Гәдоуҭа араион акультуратә ҩнаҟны. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҽны акультуратә хан аҟны ауаа рацәаҩын. Уи машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар ари аколлектив Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҟны иреиӷьӡоу акәашаратә ансамбльқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убри азы иршаҳаҭгоуп изныкымкәа Кремльтәи ахан аҟны иахьықәгылахьоу, Шәачатәи аолимпиадаҿы иқәгылоз арҿиаратә коллективқәа рхыԥхьаӡараҿы иахьыҟаз, изныкымкәа жәларбжьаратәи афестивальқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ахьагахьоу. Аиашаз ухнамхырц залшом акәашаҩцәа рықәра иаҭәоумшьаратә рҟазара ҳаракы, ртемп, еиқәшәаны рыкәашашьа. Убасҟак рбаҩхатәра аус адырулеит, даара аҟазара иаспециалистугьы ицәыуадаҩхар ҟалап рыкәашараҿ ххак аԥшаара. Насгьы зегь реиҳа ихадароу, инарыгӡо аномерқәа зегьы ирныԥшуеит амилаҭ доуҳа, амч еиқәырхоуп ҳмилаҭқәа шәышықәсақәа иргәылган иааргоз рыкәашашьа астиль аҷыдарақәа. Абри зегьы, ҳәарада, ибзароуп, иахьа аредактор напхгара азҭо, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа акәашаҩ-арҵаҩы Валери Ҭаниа иԥа Азамаҭ Ҭаниа. Аконцерт аҟны иқәгылан иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Дбар напхгара изиҭо Гәдоуҭатәи аколлектив «Адас». Уигьы Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи атәылақәеи рҟны изныкымкәа афестивальқәа рҟны аԥхьахә хадақәа агахьеит. Арҭ аколлективқәа рықәгылара акыраамҭа еихымсыӷьуан, апенҟьала иаԥылон ахәаԥшцәа, урҭ кыраамҭа еилыҵуамызт. Ҳашьцәа роуп нахьхьынтә иааз. Ара итәаз аӡәыр игәы имахәеит ҳәа сгәы иаанагом. Арҭ уаҵәгьы Аҟәа иқәгылараны иҟоуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡа зегьы ирбароуп. Избанзар, аҟазара злоу иԥсы, ҳаԥсуа шьа злаз роуп абра иқәгыланы, ԥсуа ҵасгьы икәашеит, урыс ҵасгьы осетинцәа рыла икәашеит. Ахәыҷқәа абра иааиз ҩыџьа-ҩыџьа инаганы рыҩнаҭақәа рҿы иаанрыжьит. Абра дықәгыланы ацәажәон аиҳабы ирыцыз, даара ргәы иаахәаны иҟоуп ахәыҷқәа. Зҿы инеизгьы даара ргәы иахәеит, дара ахәыҷқәагьы ргәы иаахәеит иахьнеиз. Аибабара рацәаӡаны Анцәа ириҭааит. Абарҭ аколлективқәа рықәгылара, уи сара сымацара сакәым, акультура иалахәу имацара иакәым. Зхы иазхәыцуа, ԥхьа ихәыцуа, ари згәалаҟазаара шьызымхуа аӡәгьы дыҟаӡам. Аиаша иаҳҳәозар, иаҳа еиӷьуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абарҭ аколлективқәа ишьақәзыргылаз. Иугәаԥхо иахьатәи акәашара? Иугәамԥхогьы ыҟаӡамызт. Абри аколлектив еиҿызкааз, раԥхьа еиҿызкааз аб иоуп. Даара ибзианы икәашоит. Нас уигьы нас аҟазшьак амазаап, сыздыруам. Ари аб итәы ашҟа иинагаз зымгьы аҷкәынгьы уи дызҿу, даара ҳгәы иахәеит, иаша уасҳәап. Редада анапхгаҩцәагьы иазгәарҭеит араҟа ишрыдыркылаз. Спасибо вам огромное за всё. Очень тёплый приём, добродушный приём. Спасибо главе администрации Гудаутского района, всем, кто участвовал в организации этого мероприятия. Такое значимое мероприятие, целью которого было как бы сплотить ещё больше народы Карачаево-Черкесской Республики и абхазского народа. Спасибо всем огромное. Очень потрясающий праздник, всем нам очень понравилось. Я даже не сомневаюсь, что контакты, которые вот появились между детьми в Абхазии, между родителями, что они будут продолжаться долгие-долгие годы. Уаҵәы ансамбль Редада ықәгылоит Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа амшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам. Лассы-лассы аԥсҭҳәақәа хылалоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Аҳауа ԥхара ҽынла 30 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аҳауа цәаҳәа ирқәыӷәӷәа иалагӡаны ахәыҷы-хәыҷла ақәнагаҿы иҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 20, ҽынла 24 градус, Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 20, ҽынла 25 градус, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла, ҽынла градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 21, ҽынла 28 градус, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 20, ҽынла 30 градус. Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон уахынла 20, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа. Абри ауп иахьазы, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәҽаныз, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.